Iliases saad õppematerjale luua kas SCORM või Ilias õppemoodulina. Selles videos näitan sulle, kuidas luua Ilias moodulit. Ilias moodul on sisu tootmiseks hea valik, kui su materjalis on mitu alajaotust ning sa ei vaja SCORM-i võimalusi, näiteks õpieesmärkide saavutamise automatiseeritud kontrolli. Nagu SCORM mooduli puhul saad valmis Ilias moodulit soovi korral kasutada süsteemi väliselt, näiteks teises õpihaldussüsteemis või veebilehe ja HTML paketina. Viimast saab õppija sirvida ka võrguühenduseta. Kuna struktuuri ja sisu loomise loogika on nii SCORM moodulis kui ka Ilias moodulis sarnane, toon järgnevalt välja ainult Ilias mooduli eriomadused. Ilias mooduli saad lisada oma kursusele või ka mujale Iliases, kus sul on sisu lisamise õigus. Mooduli lisamiseks ava uute üksuste menüü ja vali Iliase õppemoodul. Sisesta uue mooduli nimi ja kirjeldus. Neid ja teisi andmeid saad hiljem muuta. Jätkamiseks klika nupul Lisa. Mooduli seadete määramiseks ava menüüst Seaded. Tee linnuke kasti nimega võrgus alles siis, kui tahad mooduli õppijatele nähtavaks teha. Kõigepealt määra, millist paigutust mooduli lehtedele soovid. Näiteks saad valida, kas õppija näeb vasakul veergu sisukorra ja vastavate linkidega, navigeerimaks õppematerjali suvalisse punkti või mitte. Rippmenüüs Lehepäis saad valida, kas navigatsiooninuppude tekstiks on peatükkide nimi või lehtede nimi. Kolmanda valiku puhul on nuppudeks tekstita nooled. Tee linnuke kasti peatükkide nummerdamine, kui soovid, et Ilias peatükke ja alampeatükke automaatselt nummerdaks. Rippmenüüs nimega Sisutabel näitab saad määrata, kas õppija näeb sisukorras ainult peatükke või ka lehti. Tee linnuke kasti avalikud märkmed, võimaldamaks õppijatele mooduli lehtedele avalike kommentaaride lisamist. Kui märgid valiku kujundus iga lehe kohta, saad mooduli lehtedele määrata erineva paigutuse. Seadete kinnitamiseks klika nupul Salvesta. Lisaks põhiseadetele saad määrata näiteks seda, kas õppija näeb õppematerjali kohal menüüriba või mitte. Kui otsustad menüüriba kasuks, saad sellele valida järgmised nuppe: sisukord, trükivaade, failid. Samuti võid menüüribale lisada uusi nuppe, näiteks otsetee õpijuhiste, sõnastiku või teise Ilias mooduli juurde. Selleks klika nupul Lisa menüükirje ja vali lingitav üksus. Lisaks juba nimetatule saad seadete juures valida mooduli stiili ning määrata mooduli komponendid, mis on näha Iliase installatsiooni avalikul alal. Mooduli sisu ülevaate avamiseks klika nupul Sisu. Siin saad luua peatükke ja nende sisse lehti või alampeatükke. Peatükkidele saad määrata ka eeltingimusi, mille täitmisel on peatükk õppijale kättesaadav. Osa mooduli lehtedest või terveid alampeatükke saab inaktiveerida ehk õppija vaatest välja jätta. Peidetud lehtede ikoon on punast värvi. Lehte saad ajastada ehk määrata ajavahemiku, mil leht on õppijale kättesaadav. Selleks ava lehe menüüs aktiveerimine, siis vali planeeritud aktiveerimine ja määra kuupäevad. Kui Ilias moodul on õppijatele avalikustamiseks valmis, ava uuesti seaded, tee linnuke kasti nimega võrgus, salvesta ning su materjal ongi eetris.